Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕвӕстиатӕй хъуамӕ ӕскъуыддзаг ӕрцӕуа рынчындон хостӕй сифтонг кӕныны фарст. Ахӕм хӕслӕвӕрд президент Бибылты Анатолий радта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тотчиты Георгийӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон бабӕрӕг кодта Къуайсайы горӕт, цӕмӕй бынаты базонгӕ уа пандемияйы фӕстиуӕгӕн ам сывзӕргӕ уавӕримӕ. Республикӕйы президент Бибылты Анатолий коронавирусы инфекцийӕ сынӕнизы фӕстӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тотчиты Георгиимӕ иумӕ бабӕрӕг кодта ӕмӕ ӕмбырд ауагъта дӕрддзӕф районтӕй сӕ иу горӕт Къуайсайы. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй куыд ӕппӕт республикӕйы, афтӕ дӕр уавӕр хуымӕтӕг нӕу. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Улянайы ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындонмӕ чи бахата, уыдон нымӕц у бирӕ. Сейчас почти все покупают сами больные. А мы не поставляем сейчас в Квайсу больницу? Ну, нам мы недавно привезли, она уже очень. Значит, мое поручение было министру здравоохранения, чтобы именно город Квайса он взял под личный контроль. Почему? Потому что город, там есть заместители, которые отвечают в принципе за районы, вот, по медицинской части. Но в любом случае, то, что необходимо сейчас, то, что необходимо, Георгий Феликсович, буквально сегодня вот эти медикаменты, они должны быть. Горӕт Къуайсайы рынчындоны сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Уляна президентӕн радзырдта рынчындоны цы нӕ фаг кӕны, уыдон тыххӕй. Ам тыхсынц хосты цухдзинадӕй, туаггуыры фӕсарцтӕ сын фаг кӕй нӕй, стӕй ма хи хъахъхъӕныны уӕлӕдарӕс ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Бибылты Анатолий фарста скъуыддзаг кодта ӕмбырды рӕстӕджы. Несмотря на то, что здесь, без сомнения, такая же ситуация, в принципе, как по всей республике, да. Но из-за отдаленности города тут должно быть более такое пристальное внимание. Более пристальное внимание. Вот, и то, что необходимо, вам надо определить, вот, первично, что есть необходимо для оказания помощи, вот это все мы должны. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй абон скъуыддзаг ӕрцӕуа рынчындон хостӕй сифтонг кӕныны фарст. Къуайсайы рынчындоны сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Уляна бавдыста, цы хостӕ сын нӕ фаг кӕны, уыдон номхыгъд. В каких лекарственных препаратах на сегодняшний день есть такая Георгий необходимость? Феликсович, я думаю, знает, что именно. Нет, у нас нет антибиотиков, нет гепарина, нет витамина С, нет дексаметазона. Подготовьте быстренько список. В общем, все, что вот предусмотрено Давайте так, значит, в стандартах лечения. По антибиотикам мы вам восполним в ближайшее время. То есть это можно будет В ближайшее время нет, сегодня сегодня. организовать. Сегодня, Сегодня. да. Это то, что вот Кислород. Ахсджиаг фарст ма уыд рынчындоны туаггуыры баллонтӕй сифтонг кӕнын дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Цхинвалы медицинон уагдӕттӕн дӕр баллонтӕ туаггуырӕй кӕй байдзаг кӕнын Цӕгат Ирыстоны. Уый фӕстиуӕгӕн Бибылты Анатолий Тотчиты Георгийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй Къуайсамӕ баласой 150 литры туаггуыр кӕм цӕуы, ахӕм дыууӕ баллоны. Афтӕ ма ам пайда кӕндзысты рынчындоны цы чысыл туаггуыры баллонтӕ ис, уыдонӕй дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕн паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй Къуайсайы рынчындоны уавӕрмӕ уый здаха сӕрмагонд хъусдард. Кстати, то, что мы здесь решаем, и то, что мы здесь общаемся, это прямая работа ваших заместителей. Это прямая работа той же Агунды Феликсовны Плиевой. Правильно? Она отвечает у нас за район. Да, она прикреплена. И вот результат работы. Я всегда говорю, или занимайтесь политикой, или занимайтесь своим делом, врачебным делом. Къуайсайы рынчындоны сӕйраг дохтыр Цхуырбаты Уляна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, рынчындонмӕ ӕгӕр бирӕ адӕм кӕй цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр сты хӕрды фӕдыл хӕрдзтӕ ӕмӕ бахатыд, цӕмӕй ацы фарстмӕ дӕр хъусдард здӕхт ӕрцӕуа. Бибылты Анатолий бацымыдис кодта рынчынты уавӕрмӕ. Афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт медицинон кусджытӕн коронавирусы пандемияйы рӕстӕджы ахӕм удуӕлдай куыст кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Конечно же, внимание к Квайсе должно быть, соответственно, таким же из-за удаленности. Мы вот сейчас маленькое совещание провели с главным врачом, с министром здравоохранения. Определили первостепенные задачи, которые стоят, первостепенные необходимые лекарственные препараты, в том числе и внутривенные, в том числе и средства индивидуальной защиты, кислородного оборудования и так далее, и так далее. Я в первую очередь хочу, конечно же, сказать врачам, которые сегодня здесь, огромное спасибо. Равно, конечно, как всем врачам у нас в Республике Южная Осетия, которые, можно сказать, работают на исходе. Но что касается в данном случае обеспечения, то минимальное у них есть, то есть пациентам оказывается должное внимание, оказывается должная помощь. А те проблемные вопросы, они, я думаю, что уже в течение сегодняшнего дня они будут решены. Цоциты Фатима, Цоциты Марьяна, Гузеттаты Сармат, информацион рауагъд абон. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц нырма нӕ фӕкъаддӕр ӕмӕ уый тасдзинад ӕвзарын кӕны ӕмбӕстӕгтӕм. Уымӕ гӕсгӕ алчидӕр архайы рӕстӕгыл дохтырмӕ бахатын ӕмӕ йӕхи басгарыныл. Фӕлӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ног къуырийӕ компьютерон томография арӕзт цӕудзӕнис ӕрмӕстдӕр йӕ низ кӕмӕн скарз, уыцы рынчынтӕн. Нӕ республикӕйы территорийыл коронавирус кӕй апарахат, уый катай ӕппары ӕмбӕстӕгты. Уымӕ гӕсгӕ хи ӕмӕ ӕввахс адӕмы бахъахъхъӕныны нысанӕн бирӕты бафӕнды компьютерон томографи саразын. Се хсӕн вӕййы ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕн низты рынчын, фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц республикӕйы медицинон уагдӕттӕм сӕхи басгарыны тыххӕй фӕлӕууынц рады. Хъыгагӕн, ацы хъуыддагӕн та уыдзӕнис ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ алыварс вӕййы рынчынтӕ, ӕмӕ афтӕмӕй тӕссаг у низ бахӕцынӕй фӕфылдӕр уыдзӕнис рынчынты нымӕц дӕр. Вчера мы сделали больше 110 компьютерных томографий, маджестоя фылдӕрӕн сгӕпп кодта двусторонний пневмония. Поэтому, вот, уважаемые сограждане, еще раз, максимальные меры надо принимать сейчас, надо отнестись к тем мерам, которые вводятся, тоже с уважением, и по возможности избегать массового скопления людей. Мои коллеги в красной зоне, они тоже надрываются, настолько сильная нагрузка на них идет. Поэтому, уважаемые коллеги, особенно уважаемые наши сограждане, берегите себя, берегите своих близких, особенно старших людей, людей старшего поколения, потому что именно у них бывают наиболее тяжелые повреждения. По возможности вот, людям старшего поколения не рекомендуется вот, лишних идет. Шалма вот ситуация, пока ситуация не стабилизируется, одна лишних воздух фӕлӕ адӕмы хсӕнмӕ, бирӕ адӕмы хсӕнмӕ цӕуын нӕ хъӕуы. Нӕ исӕн къорд рынчындонмӕ куы бацыд, уӕд ам пациентты нал баййӕфтам. Дохтыртӕн фӕцис сӕ куысты рӕстӕг, фӕлӕ рентгены дохтыр Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕрмӕст абон уыдон 70 адӕймагӕй фылдӕрӕн сарӕзтой компьютерон томографи. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъыгагӕн, сӕ фылдӕрӕн сбӕрӕг вӕййы пневмония. В последнее время мы фиксируем резкий рост заболеваемости в нашей республике, особенно вот сильный за последние 10 дней. На фактически всех врачей нашей республики ложится очень большая нагрузка. Если же говорить про наше диагностическое отделение, то только на компьютерной томографии за последние 3 дня мы приняли больше 300 человек. И, к сожалению, почти 90% из них у них была выявлена двусторонняя вирусная пневмония. И поэтому можно сказать, что на данный момент ситуация с заболеваемостью в республике тяжелая. Это уже можно сказать прямо. Компьютерон томографийы хайады кусы ӕрмӕстдӕр иу дохтыр ӕмӕ ӕртӕ медицинон хойы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы вазыгджын рӕстӕджы уыдон ӕппӕт рынчынтыл не ххӕссынц. Уымӕ гӕсгӕ ног къуырийӕ компьютерон томографи саразын гӕнӕн уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр йӕ низ кӕмӕн скарз, уыдонӕн. На данный момент у нас работают несколько медсестер и один врач. Мы надеемся, что с новой недели у нас выйдет на работу еще один врач, и тогда уже работа будет более оптимизирована. Однако вот сейчас работает только один врач, и нагрузки у нас действительно колоссальные. Вот только за последние несколько дней, 3 дня более 300 человек, а если брать в целом вот за последние 10 дней, то порядка 600 и выше исследований вот мы провели. И из-за того, что очень-очень много пациентов, мы иногда вовремя не успеваем дать ответы. А иногда это крайне необходимо, потому что человек может поступить в тяжелом состоянии из-за большого наплыва людей, пока до него очередь дойдет, будет упущено драгоценное время. Раньше было достаточно одного направления врача, но в последнее время в связи с тем, что невероятно выросла нагрузка на персонал и на технику, мы уже не можем принять абсолютно всех желающих. Будет создан, мы сегодня говорили с нашими российскими коллегами, и будет создан центр сортировки. Он разместится в здании старого родильного дома. Необходимо обратиться туда, и там вам выдадут, если это необходимо, направление на компьютерную томографию. Я думаю, что дополнительно об этом еще будет объявлено, но сегодня предварительно вот мы с российскими коллегами говорили об этом. Саулохты Георги ӕрсидт адӕммӕ, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕ ахаст ӕмӕ ӕнӕ симптомтимӕ томографи аразынмӕ ма цӕуой. Ацы вазыгджын рӕстӕгы бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ не ввахс адӕмы. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзырдтой йын йӕ аивадыл, ссардтой йын йӕ рухс ном. Зындгонд зарӕггӕнӕг Суанты Кимы мысӕн изӕрмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, уыдонӕй алчидӕр ӕввахс зонгӕ уыд зарӕггӕнӕгимӕ ӕмӕ ӕхсызгонӕй бакастысты, йӕ номыл цы сӕрмагонд программӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд, уымӕ. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Ирон театры уагъд ӕрцыд республикӕйы адӕмон артист ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Суанты Кимы номыл мысӕн изӕр «Золотой голос Осетии», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Зарӕггӕнӕджы аивадӕн табугӕнджытӕ сӕ зӕрдӕтӕм арф айсынц уымӕн йӕ фӕлмӕн ӕмӕ аив хъӕлӕс. Суанты Кимыл цы хӕс уыдаид 80 азы, уымӕн йӕ рухс ном ӕрымысынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ. Изӕры программӕмӕ ма хаст ӕрцыдысты зарӕггӕнӕджы интервьютӕй скъуыддзӕгтӕ. Концерты сӕрмагонд бынат бацахста Суанты Кимы номыл паддзахадон националон эстрадон оркестры сӕххӕстгонд номыр. Мы постарались, ну, почти не использовать песен, которые пел Ким Семенович. Но в память, как говорится, о нем все-таки хотелось бы напомнить нашим просто слушателям песни, которые звучали в его репертуаре. Мы их переделали, они теперь поются по-другому немножко. Но и это правильно. Ким сам никогда не пел свои песни так, как кто-то до него пел. Он привносил все свое, и это становилось эталоном. Концерт как бы отчет перед Кимом за проделанное за предыдущие годы, за 27 лет существования оркестра. И, как говорится, с днем рождения, Ким, дорогой. Я все его передачи, все его фильмы, все его песни, все знаю наизусть, на зубок. И поэтому я рада тому, что сегодня здесь устроен такой вечер памяти, я бы сказала. 80 лет, конечно, было бы хорошо, если бы он дожил. Но в любом случае, те люди, которые прославляют Осетию, у них есть дата рождения, а даты смерти у них нет. Они живы в памяти людей, народа. Цоциты Фатима, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр 2 азӕй фылдӕр Ирыстоны спортуарзджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ уарзон боксер Гасситы Мураты тохмӕ. Ӕмӕ ӕрцыд уыцы рӕстӕг дӕр. Абон Муратӕн дебют уыдзӕн иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Ирон боксер Сочӕйы боксы изӕры сӕйраг тохы фембӕлдзӕн албайнаг спортсмен Нури Сефериимӕ. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн боксы ӕппӕтдунеон ассоциацийы версимӕ гӕсгӕ дунейы чемпионы титул. Бон раздӕр та уагъд ӕрцыд боксерты уӕзы сбарыны процедурӕ. Тох комкоммӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн 10 сахатыл Рен-ТВ-йӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 1 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.